Ya Allah, Robi, gas pakai habis lagi, kagak ada duit sekali. Si Umay mana lagi bocah ya? Bener-bener dah. Ada kayu, ono pada kering. Udah, gua mesti kayu. Kayu banyak banget, gua nyegek kayu aja dah. Kagak ada galanya. Ya lumayan, ono buat masak seharian mah. Ya udah, mari. Gua mau mesti kayu dulu, nah, nyengget kayu banyak betul. Kayu. Umay mana lagi bocah ya? Babanya kagak ada, Umay kagak ada. Mai. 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 Umay. Tong, mana sih lu, Tong? Ilo kono petik kayu ini tuh ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Nah, gua penyinggit kayu kan. Ngeri amat ini ya. Mai. Mai. Amin gua galak, Tong. Jauh banget kan ke sana gua liat-liat ini. Mai. Mai. Umay. Allah, Bang Ria. Gua ngeri banget kali juga. Tua sama gua beda. Mai. Mai. Umay. Mai. Mai. Allahu Akbar dah. Anak mana kali dah. Punya anak, punya laki, kagak ada yang pada. Ya gua make anu lagi nih, pakai tukar lagi. Kiri kanan terbalik. Mai. Mai, Umay mana ya? Biasanya nongkrong di sana bocah. Ya Allah, jadi sini bocah ya. Mai, Mai, Mai. Iya. Mai, bangun dulu apa Mai? Udah sore gua mau masak Mai. Iya. Gas abis ona baba lu suruh pulang dulu bentaran gitu Tong. Mai. Iya. Mai, bangun dulu apa Tong? Susah banget tuh diajakin ngomongnya ya, anak ya. Astagfirullahaladzim dah. Mai. Iya. Bangun dulu bentaran, oh, udah mau asar, gua mau masak gua. Ngapa sih? Ah, ilah. Gas gua habis, ono nggak ada duit. Lu ngapain? No, mati kayu bentar, no, nyengget bentar, no, di kayu mangga. Banyak kering, gua nggak bisa naik gua. Manjat. Ono, gua naik pohonan nggak bisa. Buseng dah, ini lagi ngantuk banget mata. Allahu Akbar, dah, susah banget. Tanggung, ah, tar aja dulu ah. Mai, udah keburu apa Mai? Udah sore Mai, gua mau masak udah asar. Iya. Akbar, dah. Tokan ini gua belah ya. Mai, Mai. Bangun dulu apa Cong, Masya Allah. Iya. Susah banget gua ya. Mai, Mai, Mai. Bangun lu bentaran, Mai. Iya. No, bawain kayu dulu sama Cang Haji lu, no. Ambil no, kayak dulu sama Cang Haji Boni. Iya. Iya, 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 iya. Udah sabar banget gua, udah kagak mau ngomel gua. Naik sono ke atas pulang lu bocah sih jadi orang, susah banget dibilanginnya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dah, gua sampai kesel sih gua gak mau berantem sama gentong. Gak boleh berantem gentong lu, gua saking sabarnya gua jadi orang. Udah naik buruan no, udah sore. Ya, gila, ada aja lagi dah. Ah. Emang nyanyak sengke banget dah. Kagak boleh ngertiin buat anak lagi tidur. Gua gak bisa manjat ini sebenarnya nih. Dia lagi meleng noh. Kabur dah, kabur, kabur. Kabur. Ah, laki nggak ada kerjaannya, anak nggak ada kerjaannya. Yang bontot masih aja. Duit mulu dah, pusing pala gua. Si Umay udah tua bangka, orang mah begawe apa ya? Allah babanya bener-bener mana kesama apa sembaban betul. Kagak ada senang-senang hati gua begini mulu. Ah, udah bocah. Lah, orang kagak ada. Mai, astagfirullahaladzim. Gua mah ngarep-ngarep lu kayu jatuh, lu kagak ada di situ. Orang kemana ya bocah? Masa Allah sembelian banget anak sembelian. Bener-bener dah jadi orang mah. Lo kan gua naik lagi nih gua. Emang anak medik susah sih kalau dibilanginnya sama orang tua. Orang tua kagak pada disiksa begitu orang tua. Nggak ada sayang-sayang sama orang tua. Bener dah.